¿Cómo están, gente de YouTube? Estamos aquí con un nuevo video para el canal, esta vez de Minecraft. Y bueno, ¿sabéis que aquí hice mi casita pesquera? Que era la parte esta. Y bueno, vamos a ver. A ver, esto ya no queda bien. Creo que me cambió la voz. Si me cambió la voz, escucha que se cambió la voz, ¿no? Wow. A ver. A ver. Aquí. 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 Y aquí. Bueno, ya está. Ya terminé. Y bueno. Me salgo de aquí. Y vean cómo queda la casita. Me falta quitarle ese bloque. Y por aquí entro. Ya tengo escaleras. Vamos a ver. Aquí está. Y aquí es como se ve el barco por el piquito. ¿Qué me falta tapar? Además. Listo. A ver, sigamos. Vamos a ver. Esta vez ya terminé el barco. Voy a ver desde arriba cómo se ve. Se me queda allá por donde está mi casa. Vean, si se ve detrás. Vamos a ver. Y mira, así es como se ve desde arriba. Ya me gusta eso, así que... Vamos a ver. Vamos a ver. Bueno, este video lo subiré mañana, tal vez, porque hoy que es sábado voy a ir a jugar base con los amigos, con amigas de mi mamá y amigas mías. Vamos a ver.
Uy, ah, qué gacho, qué gacho, qué gacho. Vamos, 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 vamos. Vamos. Vamos a ver. Aquí necesito también lana. Quiero hacer una cama que también es como una casa de repuesto. Ahora, buscar abejas. Buscar abejas. Buscar abejas. Buscar abejas. Saco la espadita de rompibilidad. Rompibilidad 1. Rompibilidad de poder. Rompibilidad. Perseguir son atrapadas. Tenemos diferentes esta aquí. Lo puse así por macha. Esta voz. A ver, vamos a ver. Ya vi una ovejita. Esa ovejita se llama Julia. Esa ovejita no me va a ganar nada. ¿Entienden? Que no estaba aquí. Ay, no me idiota, estuve muerto. No miren, estoy muy idiota. ¡Ya! Perdóname por esta merda. ¿Qué? No regresa. What the fucking bitch, motherfucker. Bueno, esto ya se puso muy grosero, que digamos. Voy a ir a dormir a mi casa y bueno. Ya llamas ovejita. Ay, Dios. Vamos a ver. No toco yo el agua. A mí que sea mi caso, pues agua porque, bueno, ya sabe. Y bueno, au. Destruir minas, yo creo, por piedra. Para nada. ¿Para qué me serviría? Ya casi se acaba esta serie. Se acaba en 3 meses para que sepan. Y quiero darles un aviso. En Extreme Explosion traté de subir un video, pero tardó como 2 horas en... Voy a dormir con mi gallina chiquita. Nos vamos. Esto debe ser, chicos. Todo el tiempo estoy fuera de mi casa. Nunca he dado un recorrido. Y encima empieza a llover. Pero no es importante. A mí es importante. Un fucking rayo.
Corre, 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 sí se puede, sí se puede, sí se puede. Está mal y... Bueno chicos, ya voy a cortar el video porque voy a darme un rato más. ¿Qué rato juego? Voy a despertarme a las 8 más o menos. Y espero que les haya gustado. Síganme en Facebook, Twitter e Instagram. Nos vemos en el siguiente gameplay. Chao, chao.